Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya Baraya? Kali ini saya akan memperlihatkan bagaimana cara merawat mesin bor tangan. Ini di depan saya akan diganti karbon brasnya. Kalau bisa dicek tiap minggunya untuk melihat karbon brasnya apakah sudah habis atau tidak. Ini yang ini adalah karbon brasnya sudah habis. Saya akan ganti yang ori. Kalau yang bukan ori itu tidak ada rumah karbon brasnya. Nah, ini rumah karbon brasnya nih. Nah, simak ya Baraya. Ini saya akan buka dulu wadahnya, wadah karbon brasnya yang ori. Simak terus sampai habis. Ya, suka video ini, mangga di like, di subscribe. Ini adalah mesin bor merek Bosch GSB 550. Kalau di rumah ada yang punya ini, simak terus cara perawatannya. Untuk perawatannya kita lihat intensitas pemakaiannya, apakah sering dipakai atau tidak, dan kita jadwal sendiri pengecekannya, pengecekan karbon brasnya.
kita akan tes baraya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya baraya. Jangan lupa tetap mematuhi keselamatan kerja. Wassalam.